Ia, ou te faatalofa atu Samoa i lenei itula o le aso, o le toe faaopoopoina foi lenei o le tatou polokalame o le toe sii le matalalaga. Ia, e faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lo tatou atunuu pele o Samoa. Ia, o paia taulagi, ia o le a le oo i ai se faamatalaga, aua o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi i ona paia ma ona mamalu. Ia, se faatalofa faapitoa i le ituvai o le Talalelei, momoli atu le faafetai tele i a outou talosaga faifaipea aua se manuia o si o tatou atunuu. Ia o lenei itula o le aso, o le toe faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le toe sii le matalalaga, ia ua matou faatasi ai ma afioga ia Niuava Eti Letogie Malolo, faapea foi le afioga ia Fepuleai Faasavalu Sua. Ia o nei tamalii o lo o fai ma sui faaolioli foi o le faiga filifiliga o loma nei, ma o lo o tauva i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia o lenei itula, e momoli atu le agaga faafetai i lua afioga. E tuu atu le avanoa e ave foi se faatalofa i si o tatou atunuu aua le tapuaiga ma le agaga faaaloalo. Ia, momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Polokalame, maua lenei laolao o lenei foi vaega o le aso tatou te faasoa ai. E faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, tupu ma ee, mai lava i le ituvaa lea po o le talsa i le talalelei, le aufaigaluega totofi a le Atua. E le gata i lea o paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ua outou mamalu ma outou sa ma faiga o le a le oo i ai se tala po o se faamatalaga a lenei sui faatauvaa. Ae faatalofa atu tama ma tina o lo o fai le faiva o le tapuaia o feau ma galuega i maota ma laoa, aemaise foi o maota gasegase o fea lava e maua mai ai lenei faasalalauga i tua e fia o le lalolagi, atunuu mamao ma Samoa nei. Ia, e ofo alofa atu ma faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Talofa lava! Malo saunoa i lau Afioga Niuava. Ia, manatu o lea ua alo le ape foemua, pei foi ona saunoa le Afioga i le Aloalii nei po o le Afioga ia Fepuleai. Ia, ua manatu o le a tatou see ai i le sa foi e pei ona faafeiloai le Afioga nei. Ia, e faatalofa atu i nai o tatou aiga i atunuu e mamao, itumalo ona lua e pei o Vaisigano Nu.1 ia ma Salega 1, aemaise o Samoa, a o aofia le atu le vaipanoa o le lalolagi o lo o fai ai le tautua, ia, ma utu ai le vai aua le Atua ma Lona finagalo, ia, aemaise foi o le sailiga manuia. Ia, matou te faatalofa atu i le suafa manumalo o le Atua. Malo le soifua manuia, malo le taupeau manuia. Ia, faafetai atu le sausaunoa i lua Afioga. Ia, atonu o le a talamea faasolo le tatou polokalame i lenei itula. Ia, e muamua lava ona faafesili atu i lua Afioga, o le a se manatu foi po o se finagalo ua ae, ua ala ai ona lua finagalo o le a lua, ua sii lua ao o le a lua tauva i le faiga filifiliga a le Malo o loma nei. Ia, e tuu atu le avanoa i lau Afioga Niuava e te taumua mai. Ia, faafetai Afioga Malae, fai foi ma fofoga o le polokalame. Ia, o le tulaga foi i le faafesili foi pei ona talatala lenei aoauli manuia o le Alii. Ia, o le soifuaga ia ma ona suiga. Ia, o le fuata foi ma lona lou, o le aso foi ma ona mafaufauga. Ia, o vaitau foi ma lona valaauina. E faapena le taaviliga o le soifuaga lea tatou te ola ma outou soifua ai. Ia, mai lava i le olaga o le tamaitiiti seia agai mai ina ua maea foi aoaoga, ia ua amata foi ona tupu lagona ma tulaga foi i le valaauina. Ia, o le vaaiga la lena e pei e agai i ai se lagona foi lea ua a oo ina na tupu ma fesoasoani foi le Alii i le atinaeina o lou lagona. ia, ma le anofale o ou lagona, o i ina e mapu'e ai lagona lelei. Pei foi la o lenei vaitau ma le taaviliga o le soifuaga ua i ai, ia, ua manatu o le faataotoga lea o le soifuaga na tavavae mai ai e le Atua mai lava i le tamaitiiti, lea ua i lenei vaitau foi o le soifuaga ua matua le soifua, ua matai tausiaiga, ua matai e i totonu o le nuu, ia, ua avea foi ma fai foi tofiga o le Ekalesia i le tulaga le aoao fesoasoani, ia, mai totonu foi o le Malo i Matagaluega i le fia tausaga ua alu, 36 tausaga, o i ina e tupu ai le lagona, ma o i ina foi na malae o le vavau ma le faataotoga foi o le olaga, o i ina lea na a e toe tepa nei e toe tu i le toa ma e toe tepa i le tulaga i le amataga maiga o le valaauina e le Atua ma le savaliga, ia, ua oo mai i le taimi ua valaauina e le Atua, ia, ua tatau ona sii le isi matalalaga e pei foi o le igoa o le tatou polokalame lenei. Lea la ua sii le matalalaga, ia, ua tatau ai ona faaaoga le ola, faaaoga le poto, ia, na fotufotu mai ai e o tatou matua mai lava i le motu tele i Salafai, i le siusiu o Salafai, seia oo mai nei i Upolu i le mea o lo o faapea ona faigaluega ai i na foi vaitau. Ia, a e silasila la oe malae i le tulaga i le aumaiga e faagasologa o le soifuaga, o lona uiga, o le aso, e le o se aso lava na faataataa. O le aso na faataoto e le Atua, ua oo i le taimi e tatau ona e tulai, sii le isi matalalaga o lou ola tautua i le, e le gata i le, i lou aiga, o lou nuu, o lou itumalo, ia, ae a lou atunuu lea ua oo mai ai le faasologa foi. I le tulaga i le valaauina, o le ala lea ma le lagona, aua e tutupu lava lagona i aso uma. O lau, o lau foi silasila ma le matou vaai, e tupu ai lagona. Aua ana le mamao lau, lau, lau silasila malae ma le matou vaai, e le mafai ona lagona le, le tiga lea. E le mafai foi ona e iloa le, le, le tulaga o lo o i ai le finagalo o tagata. Ia, a o le mea sili ona taua, o le finagalo o le Atua i lou soifua ma lo matou ola, e tatau ai ona sii lou lima, tapena pulu o lou vaa, tu lea i le gataifale. Lea la ua tapena pulu o le vaa, ia, ua i ai uma mea uma, toe lava ona tuu i le gataifale, folau loa lea i le, i le matagi. Ia, o le lagona lena, aua o mea e tutupu i le soifuaga nei, e pei lava ona e, e ola ane i, le, i totonu o lou aiga, i lou itumalo ma lou nuu, e te malamalama i faalogona o tagata. A e matamata foi i mea la e tutupu, e te lagona lana sa e ai filofilo i totonu o tulaga i galuega i totonu o lou itumalo, ia ona e malaga mai lea e faalautele lou ola aoaoina. O i ina foi la e lagona ai le isi vaega e tatau ona faatino. Lea ua atoa. O le taimi e le faapea faatoa ao pulu o le, o le vaa nei ina ua tau e alu i le palota. Leva na, na aoao manogi ia, ma sui le ula lea. A lea ua, lea la tini, lea la sii le, le, ia le ula. Tuu atu i ou tauau, ia ona e savalivali loa lea e sisi le fua o le manumalo. Ia, aua le faatinoga foi o upufai o Malo, ia e pei ona tapuaia e si o tatou atunuu. Ia, o se vaega lea e talatala foi e pei ona faafesili lau Afioga i le Taitai foi o le polokalame. Faafetai, faafetai tele lava le sausaunoa a lau Afioga. Ia, Fepuleai Lealoalii, ia se i fai sau saunoaga, o le a foi le mea ua ae foi se finagalo ma se manatu i lau susuga e te, e te oo atu lou ola e auauna i le atunuu pe a faamanuiaina, pe a to mai le pule. Ia ma le faaaloalo. Faafetai Malaevavau mo le faafesili. Taua foi lenei avanoa e talatala ai se lagona ma se manatu foi e uiga i lenei faamoemoe. O lea ua faitau aso o le tatou taunuu lea i le aso na tofa ma faamoemoe ai le tatou atunuu o Samoa aua le faiga filifiliga. E le o se manatu na tupu i le tausaga lea na tea nei pe na tupu ananafi. E Lealavau a e silasila ma e tomanatu i lotoifale faleaiga o i ina na afua ai se lagona. O lou olaga e tupu mai i Salafai ma e tupu mai foi i totonu o se aiga sa ola i totonu o se aiga e lima vaivai. O se aiga sa tau foafoa ma tau amata i se faleoo e fonofono ona tutulu i pepa ma lauulu. A o se moli fanu foi po o se moli matagi e taututu pe a matagi. Ia, ae a tofafa tulou Samoa e tasi le iaafu a o le tainamu foi e masaesae. O i ina na manatu ai po o afea, o le a se taimi ta te le toe oo ai i lea tulaga. O le lagona ma le manatu i lau vaai i le olaga faa-Savaii tulou Samoa i lau faafofoga i si ou motu i Salafai e le o aiga uma. Ae ou te vaai i le matou itumalo i nuu i tua, o se tulaga e ofo ai le loto i le tetele o finagalo e tautua ai le atunuu i so o se vaega. E lata ia la matau, e tele lava se manaoga o lo o i ai, aua ta te lagonaina le manaoga o tagata taitoatasi i tua i o matou itumalo. Le pei ona saunoa pe fetalai atu ia fetalaiga ia Niuava, o maua o ma itumalo e fai si mamao i tausiusiuga o Salafai. A agai mai Salelologa i le taulaga, seiloga e $20 faatoa e oo mai malae le vavau i Salelologa. E tauasa, e faigata ona oo mai. A o le tele o nei manaoga o lo o taoto i itumalo, e faigata ona tali e se tagata e le i ola i totonu i ituaiga lotoifale ma ituaiga siosiomaga lima vaivai lea. O le ala lena o lou manatu au ia, se i fai sou sao, fia sii lou lima, se i ou tautuaina lou itumalo, e gata o aiga, tagata taitoatasi, ia a o le lautele o le itumalo i e o lo o nonofo i Salafai. Aua e moni lava i suli ma feoi o le itumalo ua nopiai i Tumua ona o le sailiga manuia, sailiga tomai i fanau, ae faapitoaugafa sau vaai i manaoga o le itumalo o e o lo o nopiai ma tautua aiga, ekalesia, nuu ma le itumalo. E pei o le ala lena o le manatu foi ua leva ona tapena, ia fai ia lou tagata faatauvaa se auauna fepuleai faasavai, e fai ia ma se tagata auauna, e le o se faatagi i se pule, ia a o se faatuatuaga e to mai, e mafai ai ona ou tauaveina ni manaoga ina ia ou tali i manaoga ia. Ia, pei o le ala lena o le sii foi o le lima, fia tautua i le itumalo ma ona tagata lautele. Ia, pei o se tala atu lea i lau Afioga i le Taitai o Polokalame. Ia, faafetai tele lava le saunoa foi i lau susuga Puleai. Ia, se i ou toe faaopoopo atu la se faafesili lea i lau susuga i le tulaga ua aua o lea e maua atu foi i le itumalo lea e te tauva mai ai, o lea o le a lua tauva, oi, o se tasi o le o lo o tauva mai i ina o le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Tautua. Ia se i e saunoa puupuu foi po o le a foi se faalogona, aua e le faigofie la le faagatama lea o le a agai atu i ai, e lauiloa foi ma e i ai foi foi lele sa i totonu foi o le Maota le Afioga ia Afualo ma tulaga na. Ia o le a sou faalogona i lea tulaga? Ia, faafetai Malaevavau mo le faafesili. E taua ia o le fesili pe se fesili tofotofo po o popole pe leai. Ae o lou lava ia lagona o le Afioga i le Taitai o le Tautua, le Afioga lea ia Afualo, ia o le tagata foi ua iloga, sa i totonu o le Palemene. Ia, ou te mafai ona ou faapea atu o le tagata foi e lava lona tomai, atamai foi. Ou te le faatauagavale, ae o le filifiliga a le atunuu ma lou itumalo, ia e fua i ai le faaiuga. O le upu moni lava ia, e leai lava se isi e le o tatalo i lenei faamoemoe. Sui tauva uma lava e 100% o le atunuu o lo o tauva, o lo o tatalo uma i le Atua. Pau lava lea o lau tuualalo, ia ota alu ma lota talitonuga ta te manumalo. Aua ne i ota faalototolua ta te alu masalosalo. A o le isi itu o le laupepa, ia ota tapena pe a ta toilalo. Ua leaga e i ai le tagata e alu e manatu e malo, ae faafuaseia loa ona toilalo, ona le maua loa manatu. Ae leai lava se sui usufono e alu faapea me alu e tulua, e manao e alu e sili. O le faafesili la po o le a sou lagona, Malaevavau ou te le o popole. O le matou itumalo e toafa matou. O lo o matou tauva ma le afioga i le sui usufono o lo o i ai nei, le afioga ia Toomata Ati, ia o le uso foi ia Niomuava Asalemu, ia aemaise foi o le afioga ia Afualo, taitai o le tautua. Ia, o le upu moni lava ia, ou te le o popole po ou te, po o le a le ituaiga lagona, leaga o lea ou te alu ma lou talitonuga ua leva ona ou tapena. Ou te alu foi ma lou talitonuga, ou te alu ou te manumalo. Afai foi la o talitonu ia le taitai o le tautua e manumalo, ia, ou te talitonu foi au ia ou te manumalo. Malo le lototoa, malo lava le lototoa lau Afioga Fepuleai. Ia, atonu o le fesili lava e tasi lau Afioga Niuava, o le itumalo o lo o e taumafai mai ai, o lo o, o lo o, a foi, o lo o i ai le Minisita o Faatoaga i le taimi nei, le Afioga ia Lopaoo. Ia o le a se faalogona e lau susuga e tusa ai foi ma lenei tulaga o le a lua faafeagai foi ma le tagata o lo o nofo mai le tofi ma le Minisita foi? Ia, i le agaga o le loto maualalo, malae o le vavau ae le i oo foi se tala e tusa foi o le faafesili, ua ou manatu o se avanoa lelei lea ou te faafeiloai foi le Afioga i le Minisita. O le mea moni malae o le vavau a oo ina talatala le laafa ma le lafala, ia, o le Afioga i le Minisita ia po o le sui usufono foi o lenei itumalo, ia, e tautino, tautoto foi, e le o se isi foi le Afioga i le... I lou lava la ia lagona e fetauai lava tama o le uso. E tele foi lou faaaloalo ma lou ava tele foi, ia, i le Afioga o le sa taumomolia le tofa ma le faautautaga a le itumalo i le 5 tausaga lea o le a faaiu le paeaiga. Ia, o se avanoa lelei foi e momoli atu ai le agaga faafetai, faafetai tele i lau Afioga. E ui lava foi ina faatauvaa le auauna nei, ia, e le tuua foi sana faamatalaga, ia, ae tau ia ina ia faaali atu se loto maualalo o ia te au. Ia, ou te faafetaia ai lau Afioga, le lau Afioga Lopaoo Natanielu Mu'a, ia, ua ou manatu lava o taua o le uso. Ia, ua eseese foi lagona i lenei vaitau, ia, e le tautalatalaina foi ia vaitau foi o le tatou galulue faatasi, ia, e pei foi ona e tulai mai na na e silasila i ai, matou te le i alo lava i se ataata o se laau, sa o matou tutū faatasi, ia, tauave foi lou faamoemoe lea na tau i le manuia. Ia, faafetai mo galuega uma, faafetai mo galuega lelei sa e faatino i le 5 tausaga o le Nofoaiga. E le o auaoa le lagi i lau galuega faatino. Tulaga foi i le momoliina o le tofa ma le faautautaga a le itumalo, ou te faamoni ma faamoi, e le o se galuega faigofie, lana sa taoto uma i ou tauau ma lou ao, ia le mamafa o le tauavega o le ta itumalo, o lana tofa ma lana faautautaga, lea sa e momoli i upu fai o Malo i le malae i Tiafau, o le malae sa tagi ai ma tui ai o tatou matua. Tatou matua ua fai i lagi folauga, sa faufau ai le fale o Samoa, lea ua tatou tiu ai i Matalaoa i le manuia sa fau e o tatou matua ma o outou tuaa. Na ala lea ou te momoli ai le agaga faafetai i le Afioga foi i le sui usufono, ia, na ona feuaʻi lava o tatua ae le eseese o taua. Taua e toto ma tino ma aano. Ia, a o lenei vaitau, ia, ua ou manatu e tuu atu foi se tauau o Niuava ia. Ua talofa atu, ia ua fia suisui tauau i lau galuega. Ae tumau lo ta fealofani. O fea le mea e taoto i ai le faautautaga ma le tofa a le ta itumalo o lo o aumaia le faatuatuaga i se isi o i tatou, o le tali lea mai le Atua. Ae Malaevavau o lea na e faafesili i le vaega lea o le tulaga foi. Ia, afai na e tapena mai lava na tapena oe e le Atua, ia, na pau la lea o le mea e eseese ai o tatou lagona. Aua o tatou uma, o tatou o tagata kerisiano. A o lau tapenaga, e fua i le vaaiga o lou soifua ma lou ola. E malie lava le tala lea sa fai foi e le isi faipule. Ia e iloa lava le tagata ma le laau i ona fua. A o le tusi faitau o le Aso Sa lea na tea nei i le tulaga foi o le, i le lotu afiafi, fai mai e le mafai ona fuaina mai e se laau lelei ni fua leaga. Ia pe mafai foi ona fua mai e se laau leaga ni fua lelei. I lou la ia lagona i le tapenaga ma mea ua vaaia, ia, ou te le faitauina ni galuega ua faatino i le itumalo, lana o le matou lea valaauina. Afai na tatalo le itumalo, aua i le taimi o ou faigaluega ma ou faiaoga i le matou itumalo i le 13 tausaga, o ou faiaoga i le itumalo, aua o le matou itumalo i le i si ou nuu lea i Asau, ou te malamalama lelei i manaoga o le tulaga lea o le olaga aoaoina o alo ma fanau o si o matou itumalo. Ou te malamalama lelei i le vaivaiga ma malosiaga la i ai. E oo foi lava la i totonu o si ou itumalo, o matuai ou malamalama lelei i galuega e tatau ona faatino. Ou te faafetai ai foi la le Afioga i le Minisita i nisi o galuega sa faatino i vaega nei, aua e le uma i se 5 tausaga ni galuega. O galuega e tau ave pea ma faaauau pea. A o le agaga maualuga ia te au ma le Vavau, e manaomia lava lo tatou galulue faatasi. E le o se vaitau o le fefaasinosino lima, e le o se vaitau o le tatou fetuiai. O le vaitau lenei, o le vaitau tatou te galulue faatasi e faatu le fanau e tatou velo aso i ai. O le manuia lena o itumalo, o le manuia foi lena o nuu ma aiga, o le manuia lena o le Ekalesia. O le lagona lena e pei ona e faafesili aua e lea pei ona talatala ia le Afioga ia Fepuleai e pei o lea e te fai mai pei ou te popole. Afai o oe o le tagata o le Atua, o le a le mea e te popole ai? Afai na tuu lenei faamoemoe i le Atua, ia, pei lava o le upu foi lea, a au oe ma le Atua, ia, po o ai lava le malosi o le fili e tele i luga e sili atu nai lo le lalolagi, e le mafai ona sao a faapea na au oe ma le Atua ma le alavau. Na foi e te manatu o na e te silafia, o lou soifuaga atoa na e au ma le Atua, ia e leai lava se fili o sosofaina le soifua foi ma le soifua tautua o lau Afioga. Ia, se tautalatala lea lau Afioga i le pei ona faafesili. Ia, e faafetai atu sausaunoa foi ua manino foi lea itu o le faafesili. Ia, na tatou see mai loa lea i le tulaga lea, aua o lea foi ua maua ia taumafaiga foi ma savali a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, na savalia ai ia itumalo uma o Tumua nei, ia faapea foi le motu tele i Salafai, ia, ma le Aiga i le Tai. Ia, e molimauina lava foi i faamaumauga ma ata foi na aumai le taupati mai foi ma le afifio mai o itumalo e fia faafofoga foi aua foi se matupalapala ma se faamalamalamaina o tulaga o avanatau foi ma le mau a le itu faaupufai o le FAST. Ia, o le atu lenei avanoa se i sausaunoa foi lua afioga e tusa ai foi ma le oo atu o le savali i lua itumalo. Ia, faamuamua atu i lau Afioga Puleai. Faafetai o le savali lea a le Vaega Faaupufai, ia, matauina lava le tele o itumalo na afea. E lagona foi le agaga faafetai e momoli i lenei taimi i le Afioga i le Taitaifono. I lena taimi e le i tofia le Taitai o le Vaega Faaupufai. Ae faamua lau faafetai i le Afioga i le Taitaifono, Afioga i le Laaulialemalietoa, Susuga i le Sui Taitai ia Olo Fiti Afoa Vaai, ia, ma le mamalu o le sui tauva, aemaise foi o le Afioga ia Leatinuu i sui usufono ia o le Maota i lea taimi. ia ma le loaloa o le Vaega Faaupufai na afifio atu ma tala atu aao i lou itumalo i Salega Nu.1. Ia, i le matou la vaai faaitumalo i Savaii, na maualuga i le silasila a alii ma faipule o lou itumalo, tupu ma tamalii o Faleupolu, o le vasega o faletua ma tausi, o saoao, aumaga e oo i fanau, le talisapaia o lenei polokalame. Na matou vaaia le agai fiafia atu o le Vaega Faaupufai. I lau la vaai i le isi itu agai i lou itumalo, i lau vaai o se tali fiafia mai a lou itumalo, e le gata o le teuga o le itumalo, o le faatali a le itumalo, o lau fofoga fiafia mai o le itumalo, mai lava i le aufaigaluega a le Atua na i ai uma, ia, o tapaau o le itumalo, Faleupolu, o e na auai i lea aso, e iloa gofie lava le talisapaia i lau fofoga fiafia. E le gata o faaaloaloga sa fai, o le taliga, o mea uma, o fesili, o manaoga, o mea uma sa fai i lea aso, ia o le tulaga lea lagona ai le faagaeetia o le tali leleia. O taimi foi na fesiligia ai lou itumalo, le Vaega Faaupufai i ni fesili na fia malamalama ai le itumalo, o mea uma Malaevavau sa faamanuminumi i lou itumalo, sa tuufesili i lea mea ma lea mea, ina ua avatu le anavatau a le Vaega Faaupufai, na matua tele ni fesili. Ae ina ua faamalamalama e le Taitaifono, Malaevavau o le aso lea na alu ese ai le ao pogisa i luga o lou itumalo, manatu sa pei e foliga mai e le mautonu. E ui foi i se lagona i le isi itu na lagona ai le tala faapea i nisi o sui tauva, e a manumalo mai omai le tatou Vaega Faaupufai, o le aso lea na faamanino lelei ai, e tasi lava le sui tauva a le FAST i totonu o Salega 1, na o lou tagata faatauvaa, Fepuleai, Faasavalu, Faimata-Sua. Se i ou taumafai e saunoa, se i ou toe faatasi ai. E lau saua i lau saunoaga, pe na i ai ni tulaga faapea na i ai foi ni tagata o agai ma faapea o latou o le FAST, o le sao lea o lau saunoaga? Ioe Malaevavau, o le tulaga tonu lea na matuai maualuga ai i lau vaai ma le silasila a lou itumalo, le afifio atu o le Vaega Faaupufai, Afioga i le Taitaifono ma Sui Taitaifono ma alii uma o le Vaega Faaupufai, ia ma le Malo Faaaloalogia, na o atu se i tali le fesili lea. E le gata o fesili a tagata lautele, fea mea mai ai tupe e fai ai mea ia? O le a le mea a outou o i luga e fai? E faafefea ona fai? Ia ma le fesili mulimuli lea, pe sao le tala lea, e le na o au lea e alu i le FAST, e i ai ma isi la e standby mai. Ia o le aso la lea na tali ai le fesili, tulai ai le Afioga i le Taitaifono ma faailoa, e tasi lava, e le lua, e tasi lava le sui a le FAST, na o Fepuleai. Ia o lea la ua tali le fesili, ua malamalama uma la tagata lautele. Salega tasi, afai o e faafofoga ma e silasila mai i lou tagata faatauvaa, pau lava lea o le sui a le FAST totonu o Salega 1. O nisi tulaga faapea mai, a malo ua sau i, ou te leai atu. A o fea a oo i ai o lea ou te saofai atu? Ia, Salega, o lau filifiliga, o lau filifiliga e te manuia ai, o lau filifiliga foi e pule ai oe. To mai lou faatuatuaga. O le sui lenei o le FAST. O le sui foi lenei ua lesitala faletulafono, lesitala aloaia i totonu o le Vaega Faaupufai. Ia, o le tali atu lea i lau Afioga Malaevavau. Ia, Niuava, saunoa ia. O le fesili lava e tasi, le agai atu foi o le Vaega Faaupufai i lou itumalo, ia se i e saunoa. Faafetai ua, o lea foi ua malie foi le fofoga o le Afioga nei Talatala le ua ou vaai atu ua tau tagifano ia le Afioga i le Aloalii nei i si ona itumalo. Ia. A o si matou ia pito, se ai lava o le itumalo pito sili atu lea ona filemu. O le tulaga o le tau amatamataina ma le faailoaina foi o le tauaveina o le faamoemoe lenei ma le ia ma le mataupu foi na loma aua le oo atu o le Vaega Faaupufai. O le lagona maualuga ia te au, o le feau e faasoa. Ia, Silafia Malae-o-le-Vavau o si ou itumalo sa ioe i le faagasologa atu foi lea o pili foi ia e tolu sa faagasolo atu. Ae a e silasila la i ai i tulaga foi, ia, na ioe si ou itumalo. O le lagona la ia te au aua e i le tulaga foi lea na ou manao ai, na ou tatalo ai i le afioga i le Sao na Faapito, ia, se i, aua sa tuu lava e le oo atu le Sao Faapito i le tatou, i le matou itumalo, ia ona o tulaga foi i fonotaga sa i ai, ia, ae na faalilolilo lava lau tatalo i le afioga i le Sao na Faapito e feoi ai lona finagalo, ia, e manaomia e le matou itumalo ia lana afioga. Ia, ona o le tulaga la lea, na ou manao, aua e le i oo sau tala i le matou itumalo ona sa ioe, a, e leai foi so'u lagona ou te faapea e fai se tala i si ou itumalo ma si ou nuu. Ia, ona o le faautautaga ma le tofa na ae foi ia i latou foi o tupu foi ma ee o le matou nofoaiga o lo o i ai, ia o le latou lea lagona i le faamalamalamaina e le Komiti Faa-Palemene, ia, ua afa e tasi ai lo latou lagona, ia, e latou te ioeina. Ia, ae manatua la Malae-o-le-Vavau, so o se tupe lava e lua pito. Ia, so o se ata tifaga foi e lua lava tama, o le tama o le ata ma le tama leaga. O le mea la na ou tau lagona ai, e tatau lava ona i ai se isi vaega o le ata ina ia talanoa e faamalamalama atili, aua ia, e le na ma le laina. Na ana fofoga i le, ia, ia, ia lau Afioga foi ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, i nisi foi o tagata sa faapea, e le i lava le faamalamalamaina, ia, e afioga foi i Minisita, ia, o le aemaise foi o le Komiti mamalu, ia, o pili nei. Ia, pei foi o le a na outou faalogologo foi a o fofoga le afioga i le Sao na Faapito, i le tulaga i le tauaveina ona vaega ia i tua i le faagasolo, e le oo tele la sau tala i le vaega lea. Ia, e nofo foi ae olo, e popoe foi le lagona, ia, o i latou foi na tauavea lea galuega, ia, o taitai foi o si o tatou Malo, sa fai foi le latou galuega. Ae faapitoaugafa la sau tala i le oo atu lea o le savali, ua ou faafetai ai, ua i ai ma tele nisi ua malama, na malamalama ai i le savali lea. Faamalamalama le ia aafiaga o si o matou itumalo, aemaise lava mea nei o fanua. Lea na talatala le afioga i le Sao na Faapito i le aafiaga o le see ese o si o tatou atunuu mai pulega faaletulafono. Na malamalama lelei la. Ia, o le taua la lena ia te au, o le agaga fiafia, o lea ua fai la latou faaiuga e fua i pito nei na o atu le Komiti, ia lea foi ua la ua o atu le Vaega Faaupufai e faamalamalama la latou foi tu atu e agai le mataupu, ia, o i latou la e faia le faaiuga, ma ua latou malamalama foi i le aafiaga. Ia, e le gata la, e le gata o lea ua tala le mea, a o mea ua tutupu i totonu i le tulaga lea i le vaega o faamasinoga, ia ma mea ua tutupu e pei ona aumai e tagata, o i ina la tatou te iloa ai le faaiuga tonu, ia, ma le auala foi e taunuu ai le taunuuga o vaega nei. I le oo la lea i le tulaga lea, ia, na foi na outou silasila, tulaga foi i le talisapaia foi o si ou itumalo, o le tulaga o le faamalamalama. Aua a fua au ia i le tatou taamiloga lea na tatou taamilo ai i Savaii, o se agaga faafetai ia te au ua faasoa le feau. O le agaga taua lena ia te au. E le taua ia te au o ai tagata na omai, ae taua ia te au, o le a le feau lea ua e faasoa i le toatele lea sa auai atu, aua o i latou o le a faapea ona latou faasoa foi ma o latou talanoa atu ia te i latou e le i auai. O le agaga lena maualuga. Aua a e nofo lava oe ma a na tatou le o nei e tua, na o tatou lava e malamalama i le tatou feau. O le agaga maualuga ia te au, ua faasoa i lou itumalo. Ia, na o lea o lou itumalo, o la ua malamalama. A malamalama, ona fai ai lea o le faaiuga tatau i o latou lagona, ia, lea toe fia, toe 4 vaiaso, e fai ai la latou faatinoga, e fua i luga o galuega nei ua faamalamalama. Ia, na faataoto lea, o fea i ai lau, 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 lau faaiuga, ia o i ina o le loto fuateia. Foi a le tatalo foi lena mai Sigano, si ou itumalo, tulaga foi i le ta, ta galuega o lo o tapena, ia, e le, e le faatauanauina, pe faataua foi ia le outou paia ma lo outou mamalu i la outou tofa, ia na o se tatalo, ua fia tautua Niuava, ua fia tautua Niuava e asu sa outou ipuvai, tamoe fai sa outou feau, ia, ma momoli la outou tofa ma la outou faautautaga, ia aua upufai o Malo. Ia, o se talatala lea Malaevavao. Faafetai tele lava le sausaunoa a lau Afioga Niuava, ua manino foi lea itu. Ia, tuu atu le avanoa, ia saunoa puupuu lava faamolemole le, ona o lea e manumanu i le tatou taimi. O lea ua uma ona faia le filifiliga aloaia a le Vaega Faaupufai i ona Taitai ma le Sui Taitai. Ia lea foi ua le toe po foi ma le le finagalo o le faafaletui, ua ave le faatuatuaga i le Afioga i le Sao Faapito, ia faapea foi le Susuga ia Laaulialemalietoa. Ia se i saunoa puupuu lava lau Susuga Niuava e tusa ai ma le tulaga lea ua filifilia le. Faafetai Malae. A fua i ai i le filifiliga o Taitai, ou te faapea atu, o filifiliga mai le Atua. Leai lava se isi na auese i le tulaga i le Taitai o le Vaega Faaupufai. Seei mai la le Sui Taitai, afai o filifiliga ia, o le finagalo lea o le Vaega Faaupufai ua autasi i ai, ia, o le filifiliga lea mai le Atua. Tatou ave lea i luma o le Atua, ia aua foi le tapenaga, ia, o lana faiga palota ma le tauaveina o le tatou Vaega Faaupufai, ia, aua le agai atu o si o tatou atunuu, ia, i le faiga palota, ia, o faapea ona loloma. Ia, o se tali puupuu lea. Ia, lau Afioga Fepuleai, se i e sausaunoa foi i lea tulaga. Faafetai. Aua ia o mea e tele ina vevesi ai mea ia o faalapotopotoga. Mea ia o le filifiliga o tulaga faataitai. Ma o le tulaga foi faapolokiki, e tasi lea vaega ua tau faaletonu ai faalapotopotoga ma ua oo lava i le Malo. Tofi loa se taitai, e foliga lea ua fai lava tama a le tagata ia. Ae i lau matau i le aso o le filifiliga, se ai lava o se filifiliga sili ona faigofie. Ua tutusa uma finagalo o le Vaega Faaupufai. O e ua sii lima e fai ma sui tauva a le Vaega Faaupufai, ua fulisia uma e filifili le Afioga i le Sao Faapito e fai ma taitai. E oo foi i le tulaga o le Sui Taitai, ese le faigofie. E le i i ai se nunumi, e le i i ai foi se manatu na lafi i tua, na faamaite uma i luma. O le filifiliga la, pei ona tala foi Niuava, filifiliga ma tofiga uma o filifiliga a le Atua. E fua la i le tatou vaai, ma le tatou matau i le aso. Ou te lagolagoina ai le filiga a le Vaega Faaupufai ua taoto i le taimi lenei, e tusa ai ma le faafesili. Faafetai. Ia, o le a tatou see atu i le tulaga foi o itumalo taitasi o lo o o lo o alaala ai, aua o lea o le a tauva mai lua afioga. Ia, o le faafesili lava, muamua lau Afioga Fepuleai, ia saunoa foi po o le a foi se tamaoaiga o nofo i totonu o le itumalo o lo o e afio ai, ia faapea foi le a sau vaai i ai i tulaga e mafai ona o lo o i ai ma o lo o e mafai ona faaleleia atili ai pe afai foi e avatu le faatuatuaga a le itumalo i lau Afioga e fai ma sui ma avefua a le itumalo i upufai o Malo pe a uma le filifiliga a le atunuu o loma nei. Faafetai. O le upu moni Malaelevavau e eseese itumalo ma latou manaoga. O nisi o itumalo e atoa uma i ai le tafatolu o atinae, pei o faifaatoaga, ia o faigafaiva, o le tulaga o failafumanu, pei o tulaga ia. O isi itumalo e atoa uma i ai le tolu lea, e mafai ona atinae. i lou itumalo, mai Fagafau seia paia Faiaai. I lau vaai, e tele lava i atinae a le aufaifaatoaga ma le aufailafumanu. Ona o le tulaga faafaigafaiva, e foliga mai e tau le e ai se toatele o lou itumalo i tulaga la ia o faigafaiva e pei o vaafagota, o le au fagogota. E i ai lava e fagogota, ia o faiva masani lava o le ofe, mea faapena. Ae a palasi loa pei o le itumalo o le Filiga Niuava e fai vaafagota, ia e le agavaa la lou itumalo i le tulaga lea, seivagana ua faaaoga isi nuu e fai ai vaa. Ae pei o oa ia ma le tamaoaiga o lou itumalo, o tulaga o tau faatoaga, o le eleele. O le tulaga ia ia i matou, o le tulaga tau faatoaga e pei o le ava, o le ava Samoa. Ia. Tasi lea oa a lou itumalo. Ia e le fua tasi foi, e tele foi isi nuu o le itumalo, ae i lou lava itumalo ou te talanoa ai. Tasi lea oa lilo la e i ai. E tamaoaiga. Tele le tupe, tele le tamaoaiga e maua ai. O faatoaga i talo, so o se mea, taamu, faapena. E oo foi i faatoaga faiga lafumanu, tasi lea faatoaga tele la e i ai. O faatoaga o lafumanu, atinae ia, povi, mamoe, faapena. O la e i le taimi lenei e le i i ai se lagona e faamaite ai se faatuputupulaia. La e fai masani atu le fai lava le papovi, fai le maumaga, fai togaava. Ae na i ai le taimi na ou faapolokalameina ai sau seminar, ou te alu e fai se aoaoga i lou itumalo ina ia mafai ona faapisinisi le faiga o le atinae. A o le faalavelave, ua taofi e nisi foi o le Ofisa Pulenuu, ona sa ou faaauala i Pulenuu, ae la e tuufeau, ia ui uma mai i le Ofisa. Ia pei o le tulaga lea na ou manatu ai, ia, ou te musu faataumatatao, ae ona ou manatu a faapisinisi loa le faiga o le faatoaga, ona pei lava lea o lou faleoloa, e faatau le suka, maua lau tupe, faatau le mamoe, maua lau tala, faatau le agiagi, maua lau seleni. O le tulaga lena na ou manatu e faapisinisi le faiga o le maumaga, faapisinisi le faiga o le atinae o lafumanu, aua a e alu nei, toto nei lau 1000 tiapula, toto taeao le isi 1000 tiapula, ona e faaputuputu lava laia lea. O atinae la na ou manatu e tau faatuu i totonu, le atinae e mafai ona fai i le masina lenei ma maua ai lava lona seleselega. O le atinae e mafai ona fai i totonu o le 3 masina, 6 masina, 12 masina. Ia pei o fualaau aina, ta kapisi, fai atu le kapisi i totonu o le masina, maua ai lau tupe. Ma faiga totoga le pi, kukama, totonu o le vaega lea, maua lea lau tupe. E mafai foi ona totoga le talo i le 5 i le 6 masina, maua lau tupe. E mafai foi ona tausia le povi i totonu o le 12 masina, maua lau tupe. O le ala lena, a faapisinisi le faiga o atinae ia, e leai ma se faaiuga. Ae faaiu tatou, ia ua masani lava a o atu lava e toto, ia ma toe mai momoe, le atu e fai faapena. Ae o le oa lena o lou itumalo o faatoaga. O le isi vaega o lau te tilotilo i ai e le o mamafa i ai se silasila a se sui o lo o manatu e alu ai, o alo ma fanau. E o le upu moni lava ua masani lava tatou na o le ola ifo lava o le tamaitiiti tu i le aoga, e le o i ai se faamamafa. Ae a i ai ita lea ta te manatu e ave le faamamafa, ia alu uma le 100% o le tama ma le tina, lona finagalo ma lona lagona e tapue ai fanau i le aoga. O le tele o tatou ua masani i le alu tuua mai le aoga, oi ta, fai mai alaga, tapena mai lea. Ae se i tuu se avanoa i le tamaitiiti e toe mafaufau i ai i meaaoga lea sa i ai. Tuu se avanoa i le mafaufau o le tamaitiiti e fai sana malologa. Ia, se taimi fetalai au tagani ua sa faiaoga, na te lagonaina manaoga ia o le tamaitiiti. Aua a usu atu i le taeao e leai se meaaoga, ia ona tu loa lea o le faiaoga ma sasa. Ae o le pito laau a ita le matua, tuu se avanoa i le mafaufau o le tamaitiiti e tapena lana meaaoga ma faamalolo lea. O itu la ia i lau tilotilo i lou itumalo, e tatau ona ou alu e toe tapue fanau aoga. Aua o le manuia lea, po o se tupe faavaitaimi lea, o le a teu mo lou aiga. A manuia lau fanau, manuia oe tama ma tina, manuia lou aiga, manuia le ekalesia, nuu, itumalo, seia oo lava i le Malo. A manuia foi la lau atinae, e faasolosolo atu lava le faateleina o le faleie lea, e manuia ai tagata lautele. Ia se faamatalaga lea i lau Afioga i le Taitai o le polokalame. Faafetai. Aua o lea foi ua i ai ia maua foi avane-tau a le Vaega Faaupufai o lo o i ai ia tupe faaagaaga foi e fesoasoani i atinae pei ona e saunoa i totonu lava o itumalo taitasi. Ae a foi, ae faafetai tele mo le saunoaga. Ia se i tuu atu foi le avanoa i lau Afioga Niuava, tulaga lava lea po o se tamaoaiga i totonu o le itumalo o lo o e silasila i ai ma e mafaufau o le a tuu i ai se, la lilifa i ai se taumafaiga ina ia atinae atili aua le itumalo. Faafetai. Malaealu-vavau ma le tulaga foi e faafesili. E pei foi ona saunoa ia Puleai ma le tulaga foi lea o le talatala i lou lava ia lagona aua ou te talanoa from experience i mea na sau ai le savaliga ma le tulaga foi o le o mea e tutupu, o i ina e pei e faataoto i ai le alafua foi lea o le lagona ma le faamoemoe. O le i lou lava la ia lagona, o lau investment i tulaga i aoga, o le mea pito sili lava lena na muamua. O le ala foi la lena Malaevavau aua a silasila nei i au galuega ua maea ona faatino i lou itumalo, na ou tilotilo lava e muamua lava ona e aapa e fai se fale e fai ai aoga, ae le i tapena le soifuaga o le tamaitiiti. E muamua ona e agai e faatino se fale ma ni mea e faapefea ona tauave ai le feau lea. I le tulaga la i lou oo atu aua o ou ola ane lava ia le matou nuu, o le matou nuu i aso ia, e leai se aoga faataitai sa i ai. Sau sao lava le tamaitiiti ia, alu sao lava i le year one. E na o nai aoga i nai o matou nuu tuaoi na i auala ma Asau, sa i ai aoga faataitai. A o lou agaga maualuga lea, e ogatasi lelei ma le faitauga a le Afioga a le Atua, fai mai e aoai le tama e tusa ma ona ala, a o laitiiti. O le a la le taimi e aoao ai? E aoai mai le taimi e fanau ai. Aua o le taimi lava e pau ai le tamaitiiti i ou aao ma ou lima foi, ma o tatou lima, o le taimi lena e le tautalanoa ai le Afioga lea a le Atua. E aoai mai le taimi lena. O le taimi foi lena o lena e mu'a le mafaufau o le tamaitiiti. E mafai ona e tago e mimilo, faapio, faasao, faasao tele, i le taimi lena. Ia, tai pei lava mo le uamea foi lea pe a oo ina e tago e tuu i ai le uela, a, pio, sao, malo, vaivai, e fai uma ona e faia i le taimi lea, lea toa, o le lagona lena ia te au le, na pau lea o le taimi e mafai ai ona e tago e shape le olaga o le tamaitiiti, o le age lea mai le tasi agai i le lima. Ia le fai mai foi la aua e tasi le aso, lua aso, tolu aso, fa aso, lima aso talu ona fanau, o lea ua amata mai i le galuega lea. Lea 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 na fai mai ia le ia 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 tatou talatalanoa foi tuaa. O le galuega lava lea, o ai o ai le faiaoga muamua? O matua. Aua e tauave lau tala lea e fai atu. A oo nei ina ta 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 a le tamaitiiti a ia tatou te sua ai lava i na vaitau a na tatou fai mai laia o tatou Samoa o le upu muamua a le tamaitiiti e muamua ta'u tulou ua a ia ta a aua e pei o le gagana e aafia le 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 gagana ma le tamaitiiti i lou siosiomaga. A, afai lava la o le siosiomaga lea o si nei tamaitiiti pepe e ola ane lava e tumutumu mai lava le taeao e po lava o tumutumu, ia o le a le mea o le a le tumutumu ai foi le tamaitiiti? A, ae a ola mai lava le tamaitiiti lea e faalogo praise the Lord mai lava i lona laitiiti, o le shape lava lea e te fiu e toe gagau tamaitiiti lea, o lona ia lava lea shape e praise the Lord mai lava e tau lava, leaga foi o lea ua, o le mea na fau mai le, mai le taele o le soifua. Ah. Mea la na e alai ona ou naunau ai i mea nei o, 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 o aoga faataitai. Ma lea la ua tau lava le mea na ou manao i ai. Ah. Aua ana le fai mai le Vaega Faaupufai ia te au, o le a totogi ia faiaoga aoga faataitai, ae ou te le sau i i le Vaega Faaupufai. Aua o mea na na ala ai ona, o au mau tauave na. Ah. O fanua o lou itumalo ma faiaoga o lou itumalo. Aua o le mea la i ai, na o faiaoga o le Year 1 e totogi. O faiaoga preschool, E le totogia. Ioe. Lea faatoa tau amata nei nai polokalame se aoga faataitai lea i Sogi, ae le totogia i ina. Ia, a o le age taua lea. E tatau ona tele atu le totogi o le faiaoga preschool nai lo le faiaoga lea. Ah, aua a leaga le faiaoga preschool, e leaga foi le tamaitiiti lea. Ae a lelei le faiaoga lea, lea na te shape ina le tamaitiiti, e oo atu i le year one, tuai faigofie ia o le galuega a le faiaoga lea i le year one. Ah, pe a lelei atu i lalo i. Ae a faaletonu la ia, na o le pa ma tifa mai fafo nai tamaiti pe a alu atu e le o tapena le faiaoga o le year one, ia, e tifatifaga atu lava gasina tamaitiiti, e oo atu i le year eight ua leaga le ulu pe a le lelei na shape atu i lalo. Ioe. O le agaga la lea ou te faafetai ai i le Vaega Faaupufai, lea ua i ai lana totonu o lana, o lana anava lea, o le a totogi faiaoga mai le preschool. Yeah, praise the Lord, o lea ua tau lau o le faamoemoe. O le isi la vaega e tauave ai lou itumalo, lou itumalo aua lea na ou fai atu sa ou ola fanau, ola ane i o, tau koko, e oo lava i fune koko, ia pei o, e pei o lata meaai na sa ai aso ia, e tuua loa le aoga, a maua lau faalifu, ia ma lau peepee ma le koko Samoa, e pei lava o la e te lua paga ma le sua mamoe i nei vaitau. Ia, a o la e ta te nofo i luga o le kinikaga, na uma, e leai, na uma e laa loa i tua o le togatogo ua uma ona koli koko e le toeaina ma le matua tae, e te alu la e lau mai. Ae e silasila Malaevavau i le matou itumalo, e te le tau ago i nei mea o maa. Naga e aapa i lalo e sau i luga, e le faapea e tausa olo solo ou lima pe po o fea se maa. Le maa ia o lena itumalo. O i ina la lea e tauave ai le lagona aua o le tele o si ou itumalo, o ona fanua, ia, na e silafia, o le tele o fanua o si ou nuu ua i lalo o le, sa i lalo o le Westec, mai ai i lalo o le, lalo o le Cornwall Estate sa i ai i aso ia, ia taimi o Siamani, faasolosolo mai la, o le a la ou te tausaili, o le a le auala na oo mai ai Cornwall Estate agai i le Westec, aua na ou maua mai la le taimi o le Westec. Sa ou fepasiai ai ou te alu atu matou te o i uta i le maumaga i na vaitau, ou te pasi atu i le kogakoko o le Westec. Taimi la nei ua le o toe faaaogaina, ua leai ni koko, ia la ua idle le fanua o le itumalo. O lou la lagona, aua ua leva ona ou saili i le mea lenei, o le a se auala e toe faafoi mai ai fanua o le afioaga e galulue ai. La e ua tuufua fanua, e le o toe faaaogaina. O le a la le mea e le toe aumai ai fanua e galulue ai, e atinae ai tagata, e atinae e tautua ai le Malo ma ana galuega. Aua a galulue tagata, ia, ua manuia le Malo. Ae afai foi e le tapena e le Malo se auala e ave ai oloa nei, pei la o lea foi ua i totonu o le anava a le Vaega Faaupufai, o le a galulue le tatou Matagaluega nei pe a faapea e tumalo le tatou faamoemoe. Ia, e tapena le mea lea, aua e sao lelei lava. A malo i le Malo, e amanaia. Ae a, ae a malae o le vavau ia Niu Sila tele, e le amanaia e Niu Sila. A, pe o Niuava foi o lea e alu e tauave lana maketi i totonu i, e le mafai. A, ae a Samoa, government a Samoa to New Zealand government, Australian government, po o fea le atunuu o le lalolagi, faigofie ia. Ah, ia na lau uma ai loa lea o le mea lea le tatou te talanoa ai le tatou anava foi. Ah, ia, ma le mea mulimuli la e, e le o na o le pau ia, e tele mea o le matou itumalo, a o nai mea, mea nei e tolu e tauave i ai le lagona. O le matou itumalo e i ai le malae vaalele, e i ai le uafu. Ah, faigofie ia. So o se atinae, tulaga foi i le turisi, faigofie. E i ai ia, aua na ona taunuu lava o turisi i le malae vaalele, ia o atu turisi aua o le matou itumalo malae, o le taulaga lona lua lea o Samoa. E le o se tala e avane ai lau tala lenei Malaevavau. E uma loa Apia, i Tuasau loa. Aisea? I ai le malae vaalele, i ai le uafu, A o i na gasolo uma atu ai tagata i la vaitau. E oo foi i le itumalo o Salega, Salega 1, Salega 2, ma Savaii atoa, sa nonofo uma i o i le matou itumalo i le taimi o fai le ili laupapa lea. Aua sa, o i ina sa pei, le manuia sa i le matou itumalo, sa i ai le manuia i uta i tuamaota, tulaga i le vaomatua. Le tele o le vaomatua, na omai ia le ili lea le potlatch mai Amerika. Lea na ala ai ona fai le uafu, fai le, a, So o se ofisa o le Malo sa i totonu o le itumalo, o le manuia sa i ai. Ae na uma atu lava o le punaoa lea o le vaomatua, ia ma mou atu ai lava ma le manuia, ia ae mou atu ai lava ma fanua o le itumalo. Ia ua atu ai lava ma fanua. Ia aua o le mea lea sa i ai le laupapa lena a le Potlatch. Ia la ua tutu ua le faaaogaina. A mea la le toe aumai ia e galulue ai ia si o matou nuu ma si o matou itumalo. E tautua ai le atunuu. Ua leai ni fanua. Ia, si vaega na e, nai vaega na e tolu, ae le faapea na o le tolu ia mo, ae ua lava ia lena tolu, tatou talatalanoa, amatamata ai mo lenei taimi. Ia, e tau na tali ai foi le mamafa o lau faafesili foi i lenei afiafi, lau Afioga. Ona o le manumanu lava i le tatou taimi, ae tele lava fia fesili e fia faafesili atu ai lau Afioga ia te oulua. Ae ona o le tatou taimi, ia, o le avanoa mulimuli lenei, o le a tuu atu e fai mai sina saunoaga puupuu ia ma faatofa mai foi i si o tatou atunuu, ona o lea ua uma le ua taimi atofaina o le tatou faatalanoaga. Ia, ae tuu atu le avanoa i lau Afioga Fepuleai amatamea mai. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Polokalame, Afioga Malevalevavau, e tusa ai foi ma lenei avanoa taua ua ou maua ma ma mauaina ma le fetalaiga ia Niuava. Aua foi le talatalanoa ma faasoa e le gata i le tulaga o le agai e tauva i le Vaega Faaupufai i le Faiga Palota, ia a o se avanoa foi e faaleo ai lagona ma manatu aua le atinaeina o le itumalo ma le atunuu pe a manuia le faamoemoe. Ia o lenei la taimi e toe momoli le agaga faafetai i le avanoa, ae o se avanoa taua foi ia te au ou te talanoa atu ai i lou itumalo i ona tupu ma ee, mai lava i Fagafau, Samamata i tai, Samamata i uta, o Fogatuli ma Faiaai. Ia o le afio lava lea o tupu o le itu, ia tainane le faleupolu o tofiga, lau fetalaiga Tuisalega e Aliitai ma Pule i lou itu ma lou pitofanua. Tainane foi Saleutogi, ia, a o le fetalaiga foi ia Sasoa ma Samai, ia ma le mamalu o faleupolu o lou itumalo. Tulou foi ou tapaau, aua lo outou tapuai ma le nopiai i totonu o le tatou itumalo i paia ma mamalu o malae ma maota. Ia, a o se tapuaiga foi a le itu alasa, le aufaigaluega, le o lo o faanonomanu ma faatuligaui i le Atua i le ao ma le po, po ma le ao, aua lava se manuia, ia ma le nofo lelei ma le filemu o Samoa ma ona tagata lautele. Ia e faasino lava i lou itumalo. Ia, ou te fai ai lenei avanoa ou te faaleo ai le agaga faafetai i la outou tapuaiga ma la outou tatalo. O mea uma, o lea o le a tatou agai atu i le faiga filifiliga a le tatou atunuu. Ia, ae pei lava e faasifo se faamatalaga o le tatou itumalo o Salega 1, ia, ou te le faatauanauina lau faiga filifiliga. O le tuualalo a lou tagata faatauvaa, o lou sui faatauvaa, filifili faatasi ma le Atua lou finagalo. To lau faatuatuaga ma lou talitonuina o lenei sui, ia sii ai lou lima ou te tautua ma auauna ia te oe. Pe a tuu mai se avanoa, ia e faapena lava o tatou faiva, o tiute, o feau ma galuega, e faaauau ai lo tatou ola ma le soifua auauna. Ia o le tatalo foi a lenei sui mai Vavau i si ou itumalo, toa le tai, aua ne i i ai ni mea e tutupu. Aua o lou talitonuga, e i ai lava nuu ma aiga o afioaga ma itumalo e va le fogavaa i mea nei o palota. Aua foi ne i oo nei afaina ma nei faafitauli i le lotoifale i faleaiga. Aua e afaina loa totonu o lotoifale faleaiga, o le upu moni e afaina le talalelei a le Atua i totonu o falesa tulou, afaina faiganuu, afaina le itumalo. Filifili faatasi ma le Alii. Ia o lau tatalo lea lou itumalo, o ai i matou e toafa, le afioga i le sui usufono o lo o tulai, afioga ia Toomata Aki, ia le afioga ia Afualo, ia o le uso foi po o le fetalaiga ia Niuava Asalemu, ia ma lou tagata faatauvaa. O ai te tusi aao i ai, ia o lena. E le faatauanauina a mea o ai, o ai ua atamai, o ai ua atoatoa, o ai ua lelei, ia o le Atua lava e sau ai le tali. A maea le faiga filifiliga ua tusi aao le itumalo po o au, po o ai lava, tatou filifiliga lena. Ia, nai ou uso foi o lo o matou taaalo ma pei o upu a le atunuu o le taaloga, ia, tatou fai mea fiafia. Se a tatou feiloai, aumai lou aao, tuu atu lou lima, ia, soisoi mai ou ataata atu. Ia, ou te faamanuia atu foi i nai ou itumalo i atunuu mamao, faafetai tapuai, faafetai foi tatalo, faafetai alolofa mai i le tatou Vaega Faaupufai, faafetai foi mo mea uma ua outou tapenaina e tau ai le igoa o le tatou itumalo o Salega 1, ia ma lou sui faatauvaa. Manuia le afiafi, alofa atu, soifua. Faafetai le saunoa i lau Afioga. Ia. Ia, soosoo atu sa matou tala Malae-o-le-Vavau, vaeane foi le fita tapuai ma le fita silasila foi o paia o Samoa, ia aemaise foi o si ou itumalo mai Matia Matia Ituau, ia, seia paia Faletagaloa. Ia, ua manatu o paia ma ou sa e tumau lava e oo i le faavavau, e leai se na te toese. Ae manatu, ia, i nai ou aiga foi o ma si ou itumalo Vaisigano numera muamua, ia, o lo o faapea ona tui mai le mulipapaga ma tatalo mai i atunuu e mamao, ia, faafetai tele i la outou lagolago, faafetai mo mea uma, faafetai le tatalo, o upu faamalosiau, ia, tatou ave lea i luma o le Atua. Toe o se aga le faamoemoe, a o le tatalo, ia, e piiama foi e pei ona fetalai ma saunoa le Afioga ia Fepuleai, ia o le agaga foi lena o Niuava i si ou itumalo. Toa pea le tai, maua le filemu o le Atua, tatou te folau ai i lagima, ia ma maua le filemu o le tatou faiga palota. O ai lava le o le a filifilia, po o le fetalaiga ia Tuiasau Uelese Petaia, ia, po o le afioga foi ia Honourable Lopaoo Nataniele Mu'a, ia, po o se vaivai foi o Niuava o le a outou tusilima i ai, ia, tatou ave lea i le Atua, o lana osigataulaga lea a le tatou itumalo. Ia, manuia tele le faasausauga Samoa, manuia foi lau faasausauga tama matutua, e oo i tina matutua, o lo o faapea ona ula le mulila ma tapuaia faiva o Samoa, ia aemaise o le aufaigaluega totofi o le Atua. O lea ua maea ona pai la matou tala, manuia tele la outou tapuaiga, manuia lau faiga filifiliga, ona o Iesu. Amene. Amene. Ia, faafetai atu i lua afioga, tusa ai foi ma le tatou faatalanoaga nei itula o le aso. Momoli atu le faafetai tele lava i le faaavanoa mai foi o lua taimi e fai ai foi lenei faatalanoaga. E tele lava foi tuatuagia o lua afioga a ua faaavanoa mai le lua taimi. Ia, talosia ia, talosia ia le faamoemoe, na e vaai atu o na lava e talavou lava oulua, o lo o lava le malosi e faatino ai galuega aua foi le manuia o si o tatou atunuu. Ia, o lua mama na, alofagia e le Atua le faamoemoe. Ia Samoa, ia lena ua faafofoga mai foi i le faatalanoa ma le vaega lea ia Puleai ma Niuava, ia talosia ia le faamoemoe o la afioga. Ia o le tatou polokalame lava lenei o le toe sii le matalalaga. O lo o i ina le faamasinoga, o lo o i ina foi le tofa. Ia, o le a foi se faafofoga mai i mea ua sausaunoa foi i ai afioga e tusa ai foi ma mataupu, ia, o le fesili lava e tuu atu i ina le faamasinoga, pe toe tatau ona toe sii le matalalaga aua tulaga o lo o i ai nei le tatou faigamalo. Ia, le paia ma le mamalu o Samoa, o le tatou polokalame lena mo lenei aso. Toe tulitatao mai le faaopoopoga o le tatou polokalame i se taimi o i luma, a o le taimi nei, ia faatofa faasoifuaina.